เช็คอัพซอมเมอร์วิลทำซอมเมอร์วิลให้ธรรมะธรรแมงให้อยู่ในอะไรบางอย่างเช็คอัพซอมเมอร์วิลเป็นงานเรื่องโดยอาจารย์มหาลัยท่านโภชนาการคือดร.พิเศษนาอิโคโนมอสวันหนึ่งในอิโคโนมอสซึ่งเป็นคนทำงานโภชนาการในงานวิจัยอยู่ชิ้นหนึ่งอิโคโนมอสไปออกรายการวิทยุบอกว่าเด็กอ้วนเกินในเมืองเรามันมีปัญหานะเพราะตัวเลขที่เขามีอยู่ในมือ 49% ของเด็กอ้วนเกิน 49% ของเด็กอ้วนเกินนั่นแสดงว่าต่อไปข้างหน้าคุณจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพมีปัญหาเรื่องกำลังคนมีปัญหาเรื่องความสามารถของบุคลากรมีปัญหาเยอะแยะมากมายตามมายังไม่พอเด็กอ้วนเกินใน 49% ที่ว่านั้น 80-90% เป็นพวกชนชาติที่พวกมาจากลาตินอินเดียเม็กซิกันประมาณสักแคริบเบียนมาสักประมาณอย่างนั้นนั่นหมายความว่าพวกคุณจนอยู่แล้วก็ยิ่งมีโรคอื่นๆที่คุณจะต้องมีปัญหาเรื่องลดทอนความสามารถคุณลงไปอีกอีโคโนมอสเอาปัญหานี้พูดที่รายการวิทยุแล้วกลับบ้านในระหว่างที่ออกรายการวิทยุก็ปิดโทรศัพท์กลับมาถึงบ้านเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาในมือถือเขาเลยเป็นพันสายที่ว่าคือเราจะทำยังไงดีและเขายินดีจะมาทำด้วยอีโคโนมอสเอาปัญหานี้เอาเรื่องนี้ไปหารือในบรรดามหาลัยแล้วขอโครงการมหาลัยโครงการหนึ่งมาร่วมดำเนินการกับเทศบาลเขาเอาโครงการนี้มาดำเนินกับเทศบาล1คือมหาลัยมานะ2เอาเทศบาลมานะ3เขาก็เอาภัตตาคารมานะ4เอาโรงเรียนมาและผู้ปกครองมานะเขาเอางานที่มีงานวิจัยไปสร้างเป็นกลยุทธ์การเรียนการสอนของมหาลัยเอางานวิจัยของมหาลัยที่มีอยู่ไปทำกับเทศบาลไปทำแผนกับเทศบาลหมายความว่าแผนของเทศบาลในปี 2002 ถึงปี 2005คือเขาทำงาน3 ปีในโครงการนี้เริ่ม3 ปีใน3 ปีอันนี้เนี่ยคุณลองตั้งหรือว่าคุณจะลดความเด็กอ้วนเกินในโรงเรียนอย่างไรเอาไปเล่นเด็กอ้วนเกินในโรงเรียนก่อนเสร็จแล้วเนี่ยกระบวนการเด็กอ้วนเกินในโรงเรียนจะต้องใส่กิจกรรมอะไรบ้างใส่กิจกรรมเรื่องผักใส่กิจกรรมเรื่องลดอาหารที่เป็นไขมันใส่กิจกรรมลดอาหารที่ทำให้เกิดจังก์ฟู้ดอันที่2เด็กจะมาทานอาหารโรงเรียนวันละมื้ออีก2 มื้ออยู่ที่ร้านอาหารแล้วก็อยู่ที่บ้านเขาก็ไปชวนภัตตาคารไปชวนกับพ่อผู้ปกครองก็เท่ากับว่าภัตตาคารเองลดเมนูที่เป็นเมนูน้ำมันเนี่ยที่เป็นเมนูที่เป็นนำไปสู่ความอ้วนได้ไหมเป็นเมนูที่มันทำให้เกิดโรคอ้วนได้ไหมเป็นเมนูจังก์ฟู้ดลดได้ไหมลดคุณทำแคมเปญลดไปเทศบาลจะดูแลเรื่องภาษีให้คุณไปผู้ปกครองก็ต้องทำความเข้าใจร่วมกันบอกว่าเด็กทานอาหารในที่โรงเรียนจะจัดไปก็แล้วแต่ถ้ามาอยู่ที่บ้านปั๊บคือคุณนั่งกินขนมกรุบกรอบทั้งวันมันก็อ้วนอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเอาปัญหาทั้งหมดเดินตาม value chain เดินตามการบริโภคของเด็กตื่นเช้าขึ้นมาเด็กทานข้าวที่ไหนตอนเที่ยงไปที่ไหนตอนเย็นไปที่ไหนทุกที่ที่เด็กจะจับใส่ปากต้องเป็นที่ที่ไม่ใช่เป็นสารความอ้วนอันนี้คือความหมายที่อีโคโนมอสทำเป็นโครงการเป็นโปรเจกต์มากกว่านั้นเทศบาลซึ่งเป็นคนที่ดูแลเรื่องสถานที่มากกว่าการอาหารเทศบาลมีหน้าที่ทำอะไรทำสนามเด็กเล่นใช่ไหมทำโครงการออกกำลังกายใช่ไหมแอโรบิกแดนซ์ใช่ไหมทำความรู้ผู้ปกครองใช่ไหมทำไปที่เป็นโครงการเทศบาลยังไม่พอเด็กที่ไปโรงเรียนเนี่ยจะให้เดินไปหรือจะให้นั่งรถไปถ้าจะเดินไปปั๊บทางเดินต้องเพิ่มขึ้นนะเขาทำทางเดินใหม่ที่เป็นทางเดินสำหรับเด็กเดินไปโรงเรียนรณรงค์เรื่องการเดินไปโรงเรียนได้เดินกลับจากโรงเรียนกลับบ้านแทนที่จะนั่งรถไปเพื่อลดความอ้วนปรากฏว่าในระหว่างรณรงค์ใน2 ปีแรกเปอร์เซ็นต์ลดลง 1% ใน3 ปีแรกเปอร์เซ็นต์ลดลง 1% 20 ถึง 25 2002 ถึง 2005
เปอร์เซ็นต์ลดลง 1%แต่เขาเองเห็นmeasurement บางอย่างเห็นโปรบางตัวเขาเอา 1% ที่ลดลงเนี่ยมาทำงานให้ใหญ่ขึ้นมาทำงานเติมบางอย่างใส่เข้าไปจาก 2005 ถึง 2014 10 ปีผลปรากฏว่าเด็กอ้วนในเมืองซัมเมอร์วิลล์ลดลงไป 30% คือได้ผลแต่ว่ามันต้องลงยาวแทนที่จะ3 ปีได้แค่ 1% แต่10 ปีเห็น 30% นั่นหมายความว่าปัญหาเรื่องความอ้วนของเด็กไม่สามารถใช้ short term management short term plan ไปจัดการได้คุณต้องแก้แบบ long term plan 10 ปีเคลียร์ไหมแล้วคุณไม่สามารถทำได้โดยใครคนเดียวคนหนึ่งเพียงแค่คนเดียวคุณต้องทำร่วมแบบมี common agenda เหมือนกันมีความคิดร่วมกันเห็นประโยชน์เห็นโจทย์ร่วมกันเหมือนกันปัจจุบันนี้เชฟ Up Somerville ก็ยังทำอยู่เชฟ Up Somerville รณรงค์กิจกรรมหลายอย่างทั้งที่เป็นของตนเองและที่ไม่ใช่ตนเองหมายความว่ามีใครที่ทำเรื่องฟาร์มเฮ้าส์มีใครที่ทำเรื่องอินทรีย์มีทำโรงเรียนเพื่อเกษตรกรรมมีทำอะไรก็ได้แต่ที่มันเป็นทำให้ไม่อ้วนคือพันธมิตรของเชฟ Up Somerville ทั้งนั้นแล้วเขาก็จะเอาพวกนี้มาสื่อสารกันเองไม่ใช่สื่อสารเฉพาะแค่ในโรงเรียนในเทศบาลนี้ทั้งเทศบาลจะมีกิจกรรมมีกิจการพวกกันกินกันอยู่แบบที่อยู่ที่ผมพูดอย่างนี้ก็มีกิจกรรม5 ตุลา 2017จะมีกิจกรรมอะไรเนี่ยคอนชักกิ้งเดย์ก็ว่าไปกินอะไรเนี่ยข้าวโพดที่ปลูกเองที่ไม่ได้เป็นข้าวโพดนำเข้าหรือเป็นพวกข้าวโพด GMO ในนี้ผมไม่ได้เอาตัวเลขมาให้ดูไม่ได้เอาตัวอย่างมาให้ดูในบางสถานที่เขารณรงค์ปลูกผักอันนี้คือเชฟ Up Somerville เป็นคนดำเนินการโดยเทศบาลอันนี้ก็เป็นตารางอันหนึ่งที่ในเทศบาลเองเนี่ยเขารณรงค์ให้ร้านค้าเนี่ยมาร่วมดำเนินการนี่เป็นร้านอาหารไทยนะเลมอนไทยจะดูวิดีโอไหมเดี๋ยวให้ดูวิดีโอว่าเขาดำเนินการรณรงค์แบบไหนวิดีโออยู่5 นาทีพอมีเวลาลองดูนะเผื่อจะได้มีไอเดียเอาไปทำที่บางกระเจ้าหรือไปทำที่อื่นบ้างก็ว่าไปไม่ผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่เสียหายนะถ้าว่าเราจะเอาอะไรไปอย่างดีๆจะทำแบบเขาเลยเป๊ะจะก๊อปปี้ไปหรือยังไงตัวไปก็ทำได้ Shape Up Somerville is a community-based environmental approach to reversing a trend of childhood obesity in Somerville. And more importantly, it's about raising the social consciousness of an entire community and its leadership and thinking about what policies we implement that affect the way we eat, the way we live, the way we move, and our tenets of eat smart, play hard, move more, and I like to say live well, guide all our policy decisions. The major question I get from mayors around the country, CEOs, administrators, managers is how can we afford to do this? And my response is you cannot afford to not do it. Much of what we do in our community is consistent towards improving our quality of life. And it's our responsibility not to govern within the four corners of a budget. A budget doesn't tell you about the health and well-being and livability of your neighborhoods. So it's important to embrace tenets and develop policy that improve the quality of life of all those who want to live, work, play, raise their children, or send their children to your schools. And it can be done. And with very few resources, we've been able to do that. We've been able to be very aggressive about applying for grants, receiving grants. Again, Somerville is a revenue-constrained community like every other city and town in Massachusetts. And there are many things you can do that don't cost money or that are cost neutral. Shape Up Somerville approved restaurants was very little cost on the city. Getting kids involved in developing menus in the school or doing taste tests, it was very cost neutral, I would submit. We're all building parks that are made flexible for very diverse populations, that entice a variety of different types of programming. Evaluating our recreation programs to make sure we're using the resources that we do allocate very effectively to achieve the most attractiveness and most participation in all those programs. So there are a myriad of things we can do as municipalities, even with few resources. That's really important. And we're able to sustain this
because of our effectiveness, our ability to obtain grants, and everything we do is based around the policies and tenets of Shape Up Somerville. Somerville's residents have thought it's a good thing that we should make our community healthy because healthy communities are productive communities. And our consciousness is raised to a level that we believe the healthy choice should be the easy choice in our schools, in our neighborhoods, in our squares. Well, in our schools, we've had more structured recess programs. We were able to receive a grant to be the first community in Massachusetts to create Cycle Kids, where we have 10 bicycles at each school and teaching kids the safety rules around riding bikes and how to ride a bicycle. And that's in every school. The city, we have those 10 bikes in every school in the community now. Outside the city, we've revamped our recreation department to have a program that entices a very diverse population in the city of Somerville. We've painted bike lanes across every major boulevard in the city, and we'll be painting 10 miles of bike lanes in the upcoming year, which makes a statement to the community that we embrace a multimodal form of transportation in this community. And you see more bicyclists participating, using the bike lanes. And we've done a lot around utilizing our Chapter 90 monies from the state to make our streets safer, calming traffic with bump outs and raised traffic tables. We've improved the type of materials we use to paint our crosswalks, having more illuminated crosswalks, and we've done a host of other things to calm traffic, to make people feel safe if they're going to walk to the park with their family, walk to school, travel to the squares to do their shopping, ride their bicycle. Creating policies that allow us to access good and wholesome foods. And what you see as a result, as a consequence of bad policy around the built environment, it's been very difficult, especially for communities in the inner core, to walk, to bike, to access good and wholesome food, and bad land use policy adds to that challenge. Farmers markets and our squares and Davis Square and Union Square, soon to be East Somerville, and winter markets we're about to create, allows people to have access to good and wholesome food options such as produce and fresh fruits and vegetables. Adding those fresh fruits and vegetables and all day throughout the school lunch, throughout the school menu program, school menu options in our school food program has been critical as well. I think the collaboration between the city and the schools in Somerville is an incredible success story. Many municipalities, you've seen this sort of unofficial divide, lack of cooperation between city agencies and the school department. That cohesiveness, that synergy is critical to moving forward. School children are in that environment. They are captured within the school environment for 9 months out of the year. So it's really important that our policies are aligned towards affecting a better lifestyle for them and engaging the school children in how we develop our menus for our school lunch was critical. Developing good food policy, working together with our health department and the school committee and the school department has been an incredible success. There's a tremendous economic upside for your communities for industry that wants to locate there, to be in communities that believe in healthy living and promote healthy living. I would think it's more of for elected leaders and managers and administrators to understand that our role goes beyond developing a balanced budget or improving our bond rating. Even in times of fiscal austerity, we have the ability to improve people's lives. Developing good policy that improves our quality of life is incumbent upon all of us. And if we can keep that lens, if we can keep that approach and act today with an eye towards tomorrow of improving the quality of life of all those in our communities, we will have healthy communities and we'll be a productive Commonwealth as a whole. Football เขาไหม Football ใหญ่ไหมใหญ่แน่ใจ3 คนเลยมันมีบางช็อตที่ดูฟุตบาทไม่ใหญ่เขาสามารถทำได้อะไรบางอย่างเขาทำปูพื้นได้ดีไม่ได้พื้นบ้านอันนี้ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่เทศบาลเขาให้ความสำคัญกับการเดินเขาถือว่าการเดินเป็นที่มาเริ่มต้นบางอย่างของการออกกำลังกายส่วนอันนี้คืองานของเทศบาลที่เทศบาลมาร่วมเป็นแกนหลักคนหนึ่งของกิจกรรมนี้